Mae'r lle yn mor bwysig i'r Cymru. Mae'n rhywbeth special yn ydy. Mae Sain Ffagan, amgueddfa Werin Cymru yn drysor cenedlaethol. Yn gartref i gasgliad o bron i 100 o adeiladau hanesyddol. Mae hanes yn dod mas o bob twll bach a chornel. A dros 400,000 o eitemau. Mae bob gwrthrych yn adlewyrchu stori'r bobl. Sy'n denu 600,000 ohono ni yno bob blwyddyn. Mae'r plant sydd yn dod, maen nhw'n dwlu am y lle. Amgueddfa y bobl ydy hon. Hanes go iawn, hanes y gweithwyr, y pobl bach. Dwi ti ddim jyst yn darllen e mewn llyfr, ti'n gallu gweld o. Ond tu ôl i'r wyneb cyhoeddus, mae yna waith caled Very smelly. a llafur cariad You need a lot of patience. sy'n gwarchod pob sgriw a styllen. O, mae hwnna'n pwyso fach. Look, all y menod. Ac mae Sain Ffagan am rannu ei chyfrinachau. Oh, waw. Fi byth i gweld o'r blaen. Y straeon sy'n rhoi cig a gwaed ar ein trysorau traddodiadol a chyfoes. Mae'na bethau sydd yn aros am ei 15 minutes of fame fel ddedodd Andy Warhol. Yr hen sgiliau sy'n dod â bywyd newydd. So we're trying to save as much of this as possible and repair it as best we can. Wneud gwaith sydd eisiau wneud, ddim byd arall. A'r angerdd sy'n diogelu'r gorffennol ar gyfer y dyfodol. Na'r boi, oedd e'n troi. Gyda mynediad i bob ran o'r safle, Dwi'n methu aros i pobl cael gweld. dyma gipolwg unigryw tu ôl i ddrysau Sain Ffagan. Ysgol Maestir yw'r adeilad mwyaf poblogaidd yn Sain Ffagan. Mae sŵn y plant i'w glywed o hyd. Wrth i'r tripiau ysgol cyson rhoi blas go iawn ar yr oes a fi. Ond does dim rhesi o blant yn dysgu sgrifennu ar lechi heddi. When ni newydd gwaghau Ysgol Maestir, oherwydd mae rhaid peinto a adfer yr adeilad ei hunan. A mae fe'n rhoi siawns i ni hefyd i gweithio ar y gwrthrychau bach yma ar dodrefn yn barod i rhoi nhw nôl mewn tua 2 wythnos yn gobeithio. Allwch chi gweld fan hyn lle mae'r hen inc mae'r plant yn defnyddio wedi mynd dros y pren. So fydd inc ar draws rhan fwyaf o'r dodrefn i fyd y gwir. A mae'r seddi yma hefyd, mae holl bach wedi digwydd fan'na. Dyma cloc o'r ysgol, wy'n gorfod rhyw bob 3-4 mlynedd yn neud rhyw fath o syrfis bach i'r cloc i wneud siŵr fod e'n cadw'r amser yn iawn fel dyle fe. Mae'r abacus, bob tro mae'r ysgol yn cael ei waghau, mae hwn yn un o'r darnau sydd eisiau bach o sylw. Ond mae'n gweithio'n eitha galed, dwi'n credu, yn ystod y diwrnod, felly mae hawl gydag e gael bach o sylw wedi. Mae safle Sain Ffagan yn rhan o'r Sefydliad Cenedlaethol Amgueddfa Cymru, sy'n cynnwys 7 amgueddfa gyhoeddus ac 1 ganolfan gasgliadau anferthol. Mae'r adeilad yma yn Nantgarw yn gartref i 10 ar filoedd o wrthrychau o bob math sy'n ddarlun byw o'n hanes ni yng Nghymru. Ond i'r arbenigwyr, mae'r wefr o gael gafel ar gasgliad newydd hollol unigryw i'r archif yn brofiad arbennig iawn. Dyma'r tro cyntaf i fi weld unrhyw beth fel hyn ers i fi fod yn gweithio yn yr amgueddfa. Casgliad sy'n gysylltiedig gyda tatŵydd o'r enw Jessie Knight.
Ac roedd Jessie yn gweithio fel tatŵydd o'r 1920au i'r 1980au. Hi oedd y tatŵydd menyw cyntaf ym Mhrydain. Mae'r casgliad yn eang tu hwnt. Mae'n bron 1000 o'r thrychau i gyd. Dyma'r fath o dewis bys wedi bod ar gael i pobl oedd yn dod mewn i'r siop. Mae'n dangos menywod fel cymeriadau cryf, falle yn adlewyrchu chymeriad ei hunan hefyd. Oedd hi'n reiddiol yn dod o Croydon a nath y teulu wedyn ymuno gyda'r syrcas a dath hi'n rhyw fath o stunt woman yn y syrcas. A ni'n credu falle taw dyma hi fan hyn yn y llun. Nath y teulu wedyn setlo yn Bari a dyna ble nath ei thad agor siop tatŵs. A tra oedd Jessie dim ond yn 18, nath hi cymryd dros y siop. Oedd hi'n fenyw, oedd yn redeg busnes ei hunan, mewn byd oedd yn cael ei domineiddio gan dynion, menyw anhygoel ac yn rhyw cymeriad hefyd. If you have had one over the 8 to get tattooed, you are too late. Llun amlwg oedd hi ddim eisiau bod pobl yn cyrraedd y siop wedi meddwi. A mae'n un arall fan hyn hefyd yn dweud, please, I don't like those dirty jokes, so keep them clean, will you, blokes? Mae Lisa yn gweithio ar adran cadwraeth a mae'n gweithio ar hyn o bryd ar rei o'r darluniau. I'm removing the surface dirt. I've grated down a couple of my razors into this really sort of fine powder and then go over it in circles with cotton wool, and that's much gentler on the surface and it's very effective for picking up dirt. You can see the contrast between that's the clean and that is the very grubby results. So this is really effective, it just takes a very long time. Mae yna hefyd photographs personol. Mae yna un o hi yn y siop yn neud tattoo. A mae'n llun lyflu achos mae'r fenyw yn edrych yn reit barchus a di gwisgo'n really smart. Dwi jyst ddim yn edrych fel rhywun sy'ch chi'n disgwyl i cael tattoo. Mae yna hefyd tua 5 neu 6 falle o gyniau tattoo. Mae rai mewn cyflwr gwell na'i gilydd, ond mae'n sicr mae yna gwaith glanhau i wneud arno. Dwi'n credu bod e'n bwysig bod ni yn dathlu pobl sydd wedi gadael eu marc ar Cymru. A mae hwn mor cyffroes bod ni'n cael dweud stori y menyw anhygoel yma. Dwi'n methu aros i pobl cael gweld. Mae yna rhywbeth i bawb fi'n credu yn y casgliad. Mas a post, 2 milltir bob dydd. Beic, pedlo, flat out. Siwp di 2 awr o rôn i gyd o'n nhw'n un croncan gwmynt. A tiwch a de, mae'n hyn yma'n god un dar ffrindiau. O rhaid baglid i gytre o dyn. Wel, oedd posters lan ar y walydd wedi'n chymod yn dyfe beth sydd yn dod i'r post o fe. O. Wel, rhaid, mae'n gallu ysgrifennu na darllen. Wel, o'n nhw'n dod i'r post wedyn, o'n llythyr yn dod i'r post. Wel, rhaid i dadu agor a'i ddarllen y mas. Llythyr o'n caru, felly. Ac wedyn, oedd eisiau hala llythyr nôl i'r cariadon. A o'n nhw'n gweud beth o'n nhw'n moyn weid. Wel, y dadi'n ysgrifennu, so sa'n gwybod iawn beth oedd e'n ysgrifennu nôl. Na, beth oedd e'n weid wrth i darllen nhw. Right then. The project nesa? Yeah. Gydag Ysgol Maestir wedi ei gwagio, mae'n gyfle i roi tamed o sylw i olwg y lle. Ie, mae'n iawn fan hyn. Claif yw pennaeth yr adran beintio. Cadw'n un ffed.
yn cael help llaw heddi gan ei brentis ifanc Isaac. Dwi'n cael chydig o sport a banter yn dyn. Bydd Clive yn dweud stori. Dwi'n siarad lot. Is i'n mynd i'r coleg am 5 years, and mae Clive wedi show me other things I wouldn't learn in college, that makes sense. Dechreuais i yma yn 1986. Mae'n lot well na bod yn contractwyr, dwi gwir. Lot mor diddorol. Wi wedi clywed lot o bethau am Gymru, hanes. Dwi'n rhoi'r ail cot ar y nenfwyd. Adeilad diddorol, dweud y gwir, ac mae'r rhant sydd yn dod gyda'r ysgol, maen nhw'n dwlu am y lle. Dyma'r got olaf o baint mae Clive yn debygol o'i rhoi ar yr hen ysgol. Mewn pythefnos, mi fydd yn gadael Sain Ffagan ar ôl 35 mlynedd. Dwi'n mynd yn hen nawr, ac dwi'n ymddeol. Ond wrth gwrs bydd Isaac yn cymryd dros hi mewn 2 fis, ie. Yeah, big boots to fill, yna. Dwi wedi penderfynu i rhoi nawr ffidl yn y to i'r amser y stop. Grateful, that he's taught me everything he could and can. And it won't be the same out there. That's for sure. It'll be a bit of a wrench on edrych ymlaen. Yeah, ar ôl 54 years, painter, decorator. Yeah, amser y fynd. Yr adeilad diweddara i ffeindio cartre newydd ar safle Sain Ffagan yw gwesty'r Vulcan. It was a rough old building, this was, we took it down. The bricks are all 3 different sizes. There's imperials, there's skinny ones, there's wide ones, long ones. So it's all sent to try us, we get there. Mae tîm adeiladu'r amgueddfa yn gobeithio gorffen y gwaith o'i hatgyfodi erbyn 2023. Wrth i'n seiri maen gar ymlaen fan hyn, mae'n seiri coed ni yn brysur yn adnewyddu'r fframau sash oedd rown cefn yr adeilad. So mae rai di goroesi nifer fawr heb, felly mae angen creu rai newydd ar sail yr un sydd wedi goroesi, a wedyn mae angen i peintio nhw a'i roi nhw mewn. This is one we've made by hand traditionally with the original moulding planes to match the original windows. And then just to finish it off, just grab some shavings. And this just gives it that smooth, polished finish then. It may take a bit longer, but it's a bit more satisfying as well, actually doing it all from start to finish by hand. Y peintiwr Clive sydd ar dasg o adfer un o'r ffenestri gwreiddiol. Wi wedi symud y gwydr gyd, a wedi dechrau strip y paint oddi wrth y tifiwn y ffenestri. Ddim wedi dechrau tu fas eto, ond dwi eisiau weld y saer i gofyn iddyn nhw beth yw'r cam nesaf gyda'r ffenestri hon. Mae'r wedges wedi pydru fan hyn, fel y gwelwch chi, mae'n symud. I just wondered if you'd have a look at this before we carry on. That's fine. Yeah, we'll have a look at this. We'll get it, dismantle it and re-glue and dowel and wedge it all up. Yeah. Mae'n hollol pwysig i cadw ffenestri yn roeddiol. Felly bydd Ben yn wneud gwaith sydd eisiau wneud, ddim byd arall. Oh, right. Mae'n gwaith frwnt iawn heddiw.
Mae Ceri a Juliet o'r tîm garddio yn wynebu jobyn glanhau digon anymunol. Ond un sydd yn rhaid ei wneud pob mis. Mae colomendi wedi bod yma ers 1580, ond dyn ni ddim yn siŵr os yw hyn y un colomendi. Pwy sy'n mynd lan heddiw? Fi fel arfer. Helo, colomenod. Faint sy'n yna heddiw? 7, 8, 9, 10. Oh, fantastic. Llawer o toil. Diolch. Mae Ceri yn mynd i casglu y tail. Rhaid i ni gwisgo cyfrols, masg. Mae'n bwysig i gwneud hyn unwaith y mis i cadw eich le yn iachus i colomenod. Mae'n job brynt, ond dim ots. Dwi'n hoffi y gwaith, a mae'n ddim yn drewi achos mae'n sych. Ie, dwi ddim yn hoffi pethau drewi. Ti'n barod? Barod. Yn mynd i lawr. O, diolch. Yn y gorffennol, roedd pobl cyfoethol yn cadw colomenod y gyfer cig a'i hoiau, ac o'n i'n defnyddio y tail yn y gerddi hefyd. Ond dyn ni ddim yn boet nhw rhagor. Dwi ddim yn boet y cig, so ys dim gobaith. Mae Ceri gweithio yn galed iawn. Ie, dwi'n trio bod yn gyflym, ond ddim llawer o lle. Mae'n teimlo fel yoga exercise ar ôl hanner awr. Hwna yw bath i'r colomenod. Ychydig o dŵr yn y bucket. Oh, sorry. Faint sy'n ar ôl? Oh, llawer. Llawer? Yeah. Dyw'r cannoedd a'r filoedd sy'n ymweld â Sain Ffagan bob blwyddyn ddim yn cael busnesau am hobman ar y safle. Ymherfedd y prif adeilad, tu hwnt i olwg yr ymwelwyr, mae yna weithdy bach sydd yn allor i glociau o bob maint a siap. A heddi, yr eitem sy'n cael sylw emyr yw hen gloc Ysgol Maestir. Fel unrhyw peiriant sy'n gweithio, mae'r rhaid cynnal e. Yn gynta, byddai'n cymryd yr bysau yma bant, yn debyg i tynnu dant a tynnu dynydd. Mae hwn bron 100 mlwydd oed, felly mae eisiau bod yn weddol ofalus gydag e. Mae'n cymryd yr escapement yma allan, hwn sy'n rheoli y cadw amser, hwn sy'n creu y tic-toc yna. Y peth cyntaf o'n gweld yw mae'r cloc wedi cael ei weindio, felly bydd rhaid gadael y spring lawr gyntaf cyn mynd yn bellach. Mae cloc yn rhan o disgeidiaeth y plant cadw yn gywir at gloch yr ysgol ac at amser cloc yr ysgol. Nawr mae'r spring fawr yma wedi gillwn i egni allan o'r bell ag aiffau. Mae'n saff nawr i godi'r plat. Mae cymeriad, sy'n ni'n dweud, gyda'r fath yma o gloc. A mae'n cadw cwmni bobl. Wedi colli cwnt nawr o'r bobl sydd wedi dweud wrthai maen nhw'n gweld eisiau cloc yn cerdded yn y tŷ. Does dim byd wedi torri. Mae yna linell gutline fach, a mae'n bosib falle gweld darnau bach yn rhydd. So mae wedi dod at y pwynt mae eisiau falle newid hwnna yn lle aros iddo fe dorri. Ar y diwedd, pan eith popeth nôl at ei gilydd, ni'n gobeithio fydd y darnau i gyd yn y lle priodol a fydd pob peth yn gweithio fel dyle fe. Y prawf falle fydd pwy mor dda fydd y cloc yn cadw ei amser ar diwedd y dydd. Dros y wythnosau nesaf, fyddwn ni'n gweithio pob rhan o'r ysgol yn barod i groesawu'n plant yn ôl mewn tua 2 wythnos yn gobeithio.
Ar yr iard adeiladu, mae rhai o fframiau sash tafarn y Vulcan yn barod am gymal nesa'r gwaith adfer. Dyma un o'r ffenestri'r Vulcan, ac dyn ni wedi rhoi coat cyntaf wood primer arno fe. So dyma'r tu fewn. Ond tu fas, mae o'n barod am coat cyntaf linseed oil paint. And dyma'r lliw sydd yn tebyg i'r tiles ar y ffrant y Vulcan. Lyflu ddefnyddio, flows lyflu. A mae'r gwynt yn hyfryd hefyd. Lot well na'r solvent-based paints. Cos pan mae'r gwydr yn mewn, bydd yn golygu lot o cutting in, so mae yn cymryd amser. Ond mae steady hands dyn ni. Mae lot o ddiddordeb yng Nghaerdydd ynglyn â'r y Vulcan yma. Dwi'n cofio cael paint pan oedd yn y dre. Roedd fy nad gweithio fel steelworker. O'n i'n cwrdd â fe yn y Vulcan weithiau, cael paint. Pan o'n i'n teenager. Yeah. Dim jukebox. Dim bwyd. Just beer and fags. Es I ddim yn Vulcan ar ôl bu farw fy nad. So bydd yn nice cael pwynt o'n op. Yeah, meddwl am fy nad. Yeah. Yn dyna fe, cod cyntaf. Yn y gerddi. O, ti'n iawn? Dwi'n iawn, dwi'n yn y canol o pŵp. Mae Juliet a Kerry yn dal I garthu gwerth mis o faw o dôr hen Golomendi. Mae colomenod wedi bod yn brysur. Un arall. Fantastic. Mae'r adeilad yn gartref I ryw 20 o golomenod fel arfer. Ac bod adar ysglyfaethus lleol yn gallu bygwth, mae'r Colomendi yn feithrinfa ffrwythlon I rai bach bob Gwanwyn. Mae colomen ifanc yma ddim wedi hedfan eto, ond yn fuan bydd e'n hedfan. Dechrau edrych yn well nawr. Diolch. Dwi'n just cael gwared o dŵr brwnt. Wedyn dwi'n just llenwi nhw gyda dŵr ffres. Edrychach ar y ciw bach. O, mae'n cute iawn. Diolch. Bydd y colomenod yn hapus nawr. Y bath. So dyna fe. Dwi wedi gorffen nawr. Dwi'n credu bod Kerry wedi gweithio yn fwy galed y bore yma. Dwi'n just aros am y bwced I dod I lawr, so diolch yn fawr, Kerry. Croeso, Julia. Dwi wedi mwynhau. Dwi'n teimlo chydig yn brynt. Dwi'n mynd I cael bath here, ymlacio a, of course, gin and tonic bach.